Usuarionan di 24 ora.com, nos ta live for di bestuurskantoor. Dikon? Pasobra awe ta nos ta bisa entrega di e mando e yabi di e prome mandatario ku ta señora Evelyn Wever Croes na e prens ku Panchonan. I manera bosnan por wak riba e imagen e Locual cu bo sta pa cuminsa observa riba e imagen sigur un limousine. Ok, damas y caballeros, coleganan di prensa, nos ta bay ricibi nos royaltynan di Carnaval 70. Nos ta pidi espacio ya cu e limo ta bay para net dilanti di e tapijt cora pa nos ricibi nos embahadornan di Carnaval number 70. Den e limonan nos ta bay haya nos principanchonan, reinanan di carnaval, ganadornan di e festivalnan, tanto di mucha y hubenil y grandi. Nos a invita nos royaltynan di carnaval pa subi scenario. Bon bini nos principanchonan, nos reinanan, ganadornan di e festivalnan Tumberito, Calypso, Road March, principancho adultonan, miembronan di smac tambe presente. Manera bos nan mes por wak riba imagen, Prins ku Panchonan a yega akinan na dilanti di bestuurskantoor, di gran di chikito te ku grandi, Prinsensinta, Reina Hubenil, Reina Grandi, presencia tambe di Kota Club ta kidanan, nos ta wak Ian Tromp, e famoso chikitin Ian Tromp tambe ta riba nos ta bisa e stage dilanti bestuurskantoor ku awe. Nos ta warda rato pa tur nos monarcanan di carnaval subi scenario. Pa asina bai haci entrega di e mando pa e yabi pa dirigi carnaval 70. Dus riba imagen bo por wak un sena un stage completamente yen colorido masha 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 bonita mes hopi hopi bonita pa locual cu ta trata nan tur riba e stage aki. Nos ta yama miembronan di smaak tambe bon bini. Damas y caballeros un feliz mainta. Bon bini awe na oficina di Gobierno den Boca di Pueblo, Cas di Pueblo, unda cu awe Gobierno di Aruba den persona di Prome Minister di Aruba Señora Evelyn Wever Croes lo bay haci e traspaso di mando na nos Prins y Panchonan di nos Carnaval number 70. Deseando un y tur un feliz mainta, nos a cla pa nos cuminsa cu e programa di awe. Manera custumber, manera un tradicion, nos principanchonan tin un decreto cu nan ta bay lesa pa Gobierno di Aruba y djey nan ricibi e traspaso di mando. Nos kier a invita padilanti pa duna algun palabranan na President di smac, señor Darren van Ommeren. Bon dia. Bon dia tur presente. Um, danki un bia mas pa tei hunto ku nos. Nos aki nan awe, danki na Minister Presidente pa ricibi nos awe na bestuurkantoor y mi ke desea henter pueblo di Aruba un feliz Carnaval di Mucha awe djadomingo. Danki. Danki Darren pa e palabranan. Nos ta bay pasa di bia pa e decreto di nos Principancho Infantil cu ta bay wordo lesa pa señora Sheraldine. Nos kier a invita Principancho Infantil pa bin dilanti. pa para banda di Sheraldine ku lo bai lesa e dekreto di nos muchanan. Bon dia. E mensahe di nos infantilnan di nos Prens ku Pancho Infantil di Carnaval 70 ta como lo siguiente. Danki. Aruba e aña aki nos kier pa tur hende usa e palabra danki. Meskos ku nos ta bisa danki ku nos ta lanta tur mainta, danki pa nos mami i nos papi, danki pa nos jefrou i menernan, danki pa nos famia. Danki ku nos tin un kas i nos tin kuminda. Mami i papi kòrda bisa nos danki ora nos hasi un fabor. Esei ta laga nos kurason sinti bon. Danki tambe na boso tur pa laga nos ta Prens y Pancho Infantil di Aruba su Carnaval. Corda, semper pa bisa danki. Danki Aruba pa nos Carnaval 70. Atentamente, Arnold Malmberg, Prens Kaya Pidi, Jayvon Jansen, Pancho Kaya Haya, Prens y Pancho Infantil di nos Carnaval 70. Prince Pancho Infantil, Kaya Pidi, Kaya Haya, ta haya asina nan machete. Pa defende Carnaval 70. Nan ta nan spada, nan spada, perdon, nan spada. Un aplauso pa nos Prince Pancho Infantil. Kla pa defende nos carnaval di nos muchanan. Nos ta yama padilanti Prince Pancho Juvenil, tambe un decreto, Prince Pancho Juvenil di nos carnaval. Bon dia. Un honor pa nos como Prins cu Pancho Juvenil di Carnaval 70 por ta Invitadonan special a yama ainda pa asina nos por duna nos pensamento pa hubenil mehoracion di Carnaval di Aruba, decreto cos serio y nos como hobennan serio kier aporta cu nos deseo y mensahe pa Carnaval. Ami Presidenta cu no ta hisa benta pa mi cuenta kier a pidi atencion na tur hoben cu mester di hopi motivacion. Nos ta hobennan cu cu nos pais tin mester di dje como como profesional feliz y exitoso no como hende loco chistoso. Nos no mester actua como adulto cu un dia por guia nos pais asina ta ban ranca negativo na su rais. Ami como Pancho na benta kier a inyecta sabiduria den mi prens cu tin bes ta papia cu e kens cu te hasta mi tin cu tene su man paso e por bay pa su cuenta y pone mi cara na berguensa. Check nan sweet. Wak nos bon, nos no ta discrimina, nos ta gainan determina y cla pa reparti cariño na tur esnan cu tin mester. Ami, ami como prins kier a manda un saludo, un saludo y atencion special, special pa nos grandenan cu un tempo a dedica nan bida y experiencia na nos pais. Nos ta mucha hombernan serio cu tin cu keda cas bo mucha studia, wak Netflix, haci deporte, pero tog mi ta kere cu nos por ricibi Indivisitacion pa cualkier actividad paso un di smaak a corta sak, p'esey nos a smaak a sak, pero danki gobierno cu boso si ta duna nos atencion pa yena nos cu emocion. Ami Prins orguyoso di mi bario Dakota futbolista y artista, cla pa score gol den tur skina, hopi motiva pa mi bario mi mi activa y asina nos siña ta humilde y alcansa metanan importante. Hobennan, ban engradeci nos carnaval. Ban uni pa trece arte y comedia den nos bario, pa asina nos por trece talentonan y pa adultonan bisa cu nos ta solidario. Ami como Pancho di San Nicolas y Poshikito ta un gai hopi bibito. Mi tambe ta orguyoso di ta un deportista disciplina, un bon ehempel cu pa otro mi por desplega. Hoben, pakico nos mester ta den noticia negativo, bringamento, asalto, atraco, actua den gang tof no ta haci bo rof, tampoco ta algo positivo. Usa bo mente creativo y entrega bo talento den forma recreativo. Nos lo duna tarea na Minister di Enseñansa pa habri un trai atardi den tur bario pa asta pa asina duna tur mucha oportunidat pa siña nan lèsnan entre kuater i mei pa seis or, bou di supervishon di e kamel ku ta hasi e verschil anke no ta bisti na gel i e pober pa kolmo ta skel. Komo minister di deporte duna bo aporte na hoben na tur hoben ku talento pa nan por lusi den kualkier evento. Duna edukadornan tiki mas salario pa nan por yuda ku despues di les pa skol pa paga instruktornan pa guia nos muchanan pa asina den deporte nan por sigui skor. Un bes por fabor den temporada di karnaval mester por eliminá tur tèstnan, eksamen etc. Pa asina nos por ta mente mas abrí i yuda engrandesé nos karnaval. Hóben, nos ta urgi pa boso kontrolá boso mes, no bebe i slans kurpa pa boso lo ta riba Insta un bes, no laga kos bai robes, stima bo mes, nos ta opta pa keda demostrá disiplina semper uní, keda ku nos kreensia spiritual ta semper hóbennan humilde i inovativo, semper mantené den bo mente ku abo ta esun ku mester tin bo mesun solushon ku ta hiba bo pa boso eksitoso ku ta mas importante ku kualkier kos. No preocupa si bo no wordo reconoci pero bringa semper pa bo haci e diferencia pa ricibi un reconocimiento. Conclusion, Usa bo talento den forma positivo, celebra carnaval y aporta den ideanan innovativo. Respeta bo mayornan y busca bo diploma paso esey ta nos futuro sigura. Firma na nos centro na Pos Chiquito y Stadion Guillermo Trinidad. Prens 70, Eidan German y Pancho na benta, Kyle Vis. Danki. Prens y Pancho Juvenil ta bay ricibi e machete simbolico pa defende nos carnaval di nos hobennan. Un aplauso pa nos Prens y Pancho Juvenil. Nan ta ricibi nan spada. E conta cu Kaiso a caba laat ayera, no? Nos ta bai yama Prince Pancho adulto klape ku awe nos a komprendé ku su prins no t'ei, e Pancho sí t'ei. Nos ta invitá Pancho adulto pa bin dilanti. Nos tin Prince Pancho adulto, nos tin Prince Pancho grandi. Tambe tin un mensahe pa Gobierno di Aruba. Bon dia. Bon dia. Esta bon, kon ta bai ku e famia? Esta bon, pa pulmon, ay mi kurason. Ok, Prens Klap i Pancho E. Un honor i privilegio pa kompartí un dekreto ku no ta un sekreto. Ami komo maestro di skol ta kla pa mi speech i spreekbeurt tur kopiá i inspirá. Ami ta Pancho E, esun ku ta inteligente, esun ku ta cute, esun mas kurpulento ku ta pusha den karnaval tur momento. Ami gusta rima i p'esei mi ta gusta pasa pret Te hasta comiendo croquet. Ay Dios. Ay Dios, no ta pa reina, sino ta decreto, miho mi keda keto. Awe mi prens lo no por t'ey, paso e t'e rey. Pero e ta bay. E tin su compromiso den exterior cu ta hopi importante. Y awo mi a haya e mic pa mi, pa mi so. Awo mi ta sinti mi triunfante. Mi nomber di famia ta David Simon. Na skol, Meneer Dave. Pa karnaval, Pancho E. I pa boso tur, Papito Lindo. Mi kurason ta bati den mi bario di Dakota. Te ora mi a bai, m'a bira un indjan i m'a para i dera. Mi prens Anthony tambe gusta bai guera i e tambe ta di Paradera. Danki na Smaak ku a a bin ku e kategoria di adulto unda nos por sigui hasi jokenan sin insulto. Nos ta dispuesto pa guia nos hóbennan di Prens i Panchonan i tambe kla pa duna tipsnan pa esnan ku kier sigui pa e añanan ku ta bin. Paso ta nos mester yuda karga nos karnaval. Hallo! Hallo! Mi, unda mi ta? Mi ta, mi ta, ah si, ah, mi ta skuchando algo via satelit. Ah, mi ta, mi por skucha mi prens ta mandami un señal. E, e ta bisa mi ku e kier pa nos pone atenshon riba nos hóbennan, pa, pa guia nan, papia ku nan, yuda ku nan talento. Kuida nos grandinan, duna nan atenshon, sirbi nos nechi i sirbi nos pais. Awe mi kier a deklará lo siguiente, Punto number uno, skucha bon. Komo Pancho adulto lo mi kier instituí un komishon pa buska lashes pa tur e damanan ku por poko a bula bai abou ku bientonan di kuaresma dor di nan lashes hancho, pero no ta pancho, pero bunita si. Duna nan un premio pa esnan ku e klepnan di wowo por keda mas habrí durante e kuatro pa sinku oranan di parada. Su regalo mester ta un blow dryer pa krul e lashenan ku style. Punto number dos, ku kayanan den Dakota i Paradera lo por bin bek ku e ambiente di karnaval den e bario manera ántes, mi no ta bisa mi mi edat, pa tene e elekshon di reina i prens ku panchanan den bario, asina stipulá nos hóbennan ya kaba for di skolnan primario. Punto number tres, pa tene na kuenta ku nos plan di penshon no ta apto pa hendenan ku ta hasi kopròl ni splakat. Anke nos tin hopi fisioterapista, pero nos fábrika di piesa no ta apto pa sierto edatnan mas. Punto number kuatro, duna Duna les di nayen. Acho, mi ke men kose, kose. Kosemento gratis na ex-prens ku panchonan pa nos por kose kostüm pa e futuro monakonan di karnaval. P'asina tur hende ta na ora i no ta yora. Punto number sinku. Ya ku mi gusta rima, smak, skucha mi slogan pa karnaval 71. Gobierno tambe. Bo por bai pariba, bo por bai pabou, pero corda semper cu bo piki bo cosnan cu bo a laga e bou, pasobra un Aruba dushi ta sin sushi. Numero seis, warda mi falta dos mas. Dos mas, smaak y pueblo pone bon atencion paso mi no lo tin ripiticion. Kòrda pasa karnaval dushi i prèt, pero semper kòrda komportá bo mes ku rèspèt. Punto number shete, Bo por kome, bo por bebe, pero semper kòrda riba bo amigo Dede. Ay Dios, sorry, Didi. Punto number ocho, Mi kier a solicita na Minister di Finanzas pa pone bon atencion paso webo a crea un sensacion. Come of pone webo no ta cubini bo awendia paso lo nan por difama bo sin cu bo sa. Wak pa e balor di webo no aumenta, sino lo mi explota. Sea semper cordial. Bo ta un persona special. Musta cortesia, stima bo famia. Un sonrisa ta demostra e bon Arubiano cu nos tur ta. Cu nos curason yena cu alegria, nos ta termina. Meskos ku un famia. Si no, mi por pap sigui papia te despues di merdia. Prins, unda bo ta? M'a cumpli, wak, wak, wak bo pagami awo. Por ultimo, djis hinca den boso mente cu nos Prins cu Pancho adulto ta presente y nos kier pa bo pasa un dushi Carnaval 70 excelente, cu hopi ambiente den nos solo cayente. Januari 28, 2024, Prins Clap, Anthony Dijkhoff y ami ta Pancho P, Ancho P, E, David Diamond. Masha danki. Danki Prins Pancho adulto cu nan mensahe. Nan ta bay haya e yabi di nos Prome Minister. Darren lo bay tuma e yabi pa e Prins cu Tin motibonan personal cu ta den exterior den momentonan aki, pero si lo bay tey pa habri guia nos carnaval otro siman. Nos paradanan grandi ta ricibi asina aki e yabi for di man di nos Prome Minister. Prince Pancho Adulto. Con e ta David? Adulto of 60 plus? Pensionado. Pensionado. Pabien y masha masha danki Prince Pancho adulto. Nos ta bay aya e ultimo Prince Pancho, Prince Pancho grandi. Nos ta invita nan padilanti tambe pa lesa nan decreto awe mainta, faltando un par di ora pa e parada di nos muchanan sali. Bon dia. Awe nos sentro di Awe nos sentro speshal di Smallwell ku ta konektá ariba ku abou ta rekonosé ku ami, Jerwin Mercera, mihó konosir komo Carnaval 70 Supreme Show, lo primití di komandá riba Parlamento di Aruba pa e próksimo temporada di Karnaval. Komo rei di tur brug ku ta konektá henter un isla na otro, presidente di Sabana Basora Dead Zone Condos, emperador di tur indjan den Franse Pas i di tur konosedornan di Mondi Fierno ta kla pa kui mando pa 2024. Ami, Pancho Time, Samuel Winklaar, Lumbrishi den paradera pero firme, Como adjutant kapitein di Katashi Conservador di National Park y cuidador di bultos na Boca Prins, Dos Playa y Damari ta cla pa reparti alegria y felicidad pa henter Aruba y tambe na esnan cu no ta gusta Carnaval. Awe nos a declara den nos idioma nos puntonan pa discusion den Parlamento y Gobierno di Aruba. Ami como Prins di Pais Aruba 2024 ta decreta for di apertura uno for di apertura di Carnaval djesun djesun mester haci un encuesta na nos hobennan y mira nan deseo pa por haci mas eventonan na nan gusto. Tur siman lo mester duna atencion den Minister Raad pa nan por vocifera nan deseonan y mester wordo cumpli cu esaki tambe. Number dos, Nos ta boga pa traha un comision apart di hoben adulto pa yuda guia carnaval bek den bario y manda dern pa contesta telefon pa nos Grandinan, pa nos grandi 125 pa un temporada di tres periodo di karnaval. Punto number tres, pone konsiertonan estilo Romeo Santos pa duna nos tumberonan mas exposure ora artistanan no presenta na ora y nan mester entretene e publico. Punto number cuatro, pa drecha kamindanan dilanti high rise pa no haña pa no gaña turistanan ku ta bin bishitá nos isla ku e kaminda ta trahá pa duna ritmo di kaiso den karnaval. Punto number sinku, pa pone mas iluminashon den Franse Pas pa por hasi parada di lus. Punto number seis, Usa Cocolisha pa organisa workshop den actuacion y con pa conta joke pa Prins cu Pancho. Punto number shete, Parlamento di Aruba mester pone un suma disponible pa asina pidi ex. ganadornan di Prins ku Pancho pa bira trainer na talento rond di nos isla. Punto. Punto numero 8. Manera ku kima momo pa kuminsá ku lès di kosementu pa Prins ku Pancho i reinanan esaki lo yuda nan baha nan gastunan i pa nan por risibí nan pañanan na ora tantu pa elekshon komo pa paradanan. Punto numero 9. Mester buska pa Karnaval 70 un bruho pa yuda ku sakamentu di ganador di kavel. Pidi e maestro pa saka e minister aki via bula di kristal. E ultimo punto, forma un comision di terapista psicologico, MMA, taekwondo, meditacion spiritual, kickboxing, pa por trece paz y alivio entre musica y smaak. Masha danki. Prince Pancho Showtime ta bai ricibi nan Yabi, e yabi oficial cu ta bay habri nos Carnaval 70 for di Prome Minister. Awor nan ta cla pa habri Carnaval, nan ta cla pa guia Carnaval. Masha, masha pabien y masha danki Prince Pancho Adulto. Nos a comprende Darren tin algun palabranan cu un rato pasa e no a logra bisa. Awor cu el a scucha tur e mensahenan y tur e cambionan cu Prince Pancho ke trece pa binti 25. Danki Dayo, danki, danki. Mesa, awor nos di, laga nos tambe, laga nos tambe tira un discurso chikito aki. Awe nos ta selebrá un momento históriko ku e traspaso di mando pa Aruba su Karnaval 70. Komo presidente di smac ta un honor pa ta pa mi ta presente aki huntu ku boso tur. Nos Karnaval ta simbolisá alegria, kolor i espíritu vibrante di nos isla. E ta un fiesta ku ta uni nos pueblo kompleto pa demostrá nos kultura i kreatividat na mundu henter. Den e spiritu di Karnaval 70, smac ta enfatisá e importansia di sigui apoyá i motivá nos hóbennan i muchanan. Nan ta e futuro i nos mester duna nan tur e hèrmèntnan nesesario pa sigui perservá i inová nos selebrashon kultural. Nos no ta aki pa semper i si nos no inkulká loke nos sa den nos hóbennan, e ora ken lo sigui? Pa es motibu ku ku pa smac tabata mas ku un plaser di a traha ku nos hóbennan e aña aki. Nos kier pa nan karga e kultura aki i sigui ku e selebrashon aki den nan kurason. Hopi hende no sa, pero smac pa Karnaval 70 a traha ku un ekipo kompletu di hende hóben, talentoso den marketing, fotografia, videografia, publisidat, PR, media nan sosial i hopi mas. Asina nos ta markando un era nobo pa smac i duna balor inmenso na nos hóbennan. Ta importante pa nos brinda apoyo firme na nos gruponan di karnaval. Nan dedikashon i pashon ta loke ta mantené e tradishon di karnaval bibu. Sin nan, e vibrashon di nos karnaval lo no eksistí. Un respet na tur karnavalista ku ta traha dia i nochi pa por lusi riba e kayanan di nos dushi isla Aruba. Mientras nos ta baila, kanta i gosa, laga nos tene dos kos den mente, seguridat i protekshon di nos isla. Nos ta pidi pa tur hende Nos ta pidi pa tur hende ta safe i tene nos isla limpi. Aruba ta e isla di karnaval. Laga nos rekordá e importansia di union, kreatividat i respèt. E alegria i energia ku nos karnaval trese ta trese ta úniko i nos mester sigui kultivá e espíritu aki den kada un di nos. Smac ta pidi pa kada un di boso sigui kontribuí. na e herencia rico di nos Carnaval y pa e por sigui crece y inspira futuro generacionnan. Hunto nos por sigura cu Aruba su Carnaval 70 ta un exito y un celebracion cu lo keda marca den historia di nos isla. Masha danki y laga e ambiente di Carnaval 70 yena boso curason cu alegria y unidad. Danki, pasa bon dia. Masha masha danki p'e palabranan, Darren, president di smac. Nos kier a yama president di Code Club tambe, señora Ivy Simon tambe pa duna algun palabra di prevencion pa cuido di nos oidonan den nos Carnaval 70. Danki Layo. Bon dia tur presente. Den nomber di Cota International of Aruba, nos tin e grato honor di por ta akinan awe mainta hunto cu tur e carnavalistanan. Cota, ken no conoce Cota? P'e ultimo 20 añanan nos damanan bunita ta subi caya pa asina preveni, pa concientisa nos oido. Nos oido, un so nos tin. Na momento cu boso perde, Nunca mas e ta bolbe. Pa asina awe mainta, Carnaval 70, nos lo tei un biaha mas ariba caminda, concientisando nos oido. Den Carnaval 70 tene nos oido na cuenta. Asina ta muchanan, aboso di sunan cu tuna duna ehempel. Nos ta bay pasa ariba caminda, wak cu tur di bosonan tin boso earplugsnan. Meskos ku nos grandinan no kere paso bos ta grandi, boso no ta pèrdè. Paso ora ku ta grandi, ya kaba pa pèrdè un parti kaba. Pero asina ta pueblo di Aruba, asina boso wak nos damanan pasa ku nos earplugsnan, solamente un florin, dos florin p'e hende grandinan, tur lokual ku nos bende ta bai bèk na komunidat. Asina ta un dushi Carnaval 70 y laga nos cuida nos oido. Danki pueblo di Aruba y un dushi Carnaval. Danki. Danki Ivy. Nos kier a yama padilanti Prome Minister di Aruba pa duna palabranan tambe na nos monarconan di Carnaval despues di a scucha cu hopi atencion tur e deseo, tur e criticanan constructivo cu cada un di e principantenan a trece cu nele. Un bon dia y un bon bini na bosonan cada un akinan na e Centro di Gobernacion, Bestuurskantoor. Ta cu gran honor nos a ricibi tur nos prensnan, nos panchonan, nos reinanan, nos monarcanan cada aña di nobo riba e dia akinan. Pasobra ta un momento importante y ta mustra tambe con importante carnaval ta den cultura di nos pais. Mi a skucha ku hopi atenshon lokual ku a wòrdu tresí padilanti i sinseramente palabranan hopi bon eskohí i mi ta kere awor sí mi por tuma dos siman di fakansi trankilamente pasobra nos pais ta den bon man, no bèrdat? Nos a skucha ku ta importante pa pone atenshon na nos hóbennan, na nos muchanan. Nos a skucha ku ta importante pa tin mas union. Nos a skucha ku nos mester un trai atardi pa nos hóbennan tambe. I nos a skucha palabranan di hopi sabiduria den direkshon di esnan ku ta organisá tur e eventonan di karnaval. Kada rubiano, kada siudadano di nos pais awe ta di fiesta. 70 aña di karnaval no ta nada. Ta un logro enormemente grandi i ta algu ku nos tur mester ta hopi orguyoso di dje. I ora bo ta orguyoso di algu, ora bo ta stima algu, bo ta kuid'é, bo ta hasié mas grandi, bo ta hasié mas mihó. I krítika semper ta parti di dje, pero krítika konstruktivo, no krítika destruktivo. Pues kinan den nòmber di gobièrnu di Aruba, mi ke hasi un apelashon riba komunidat henter pa nos sostené nos karnaval, nos engrandesé nos karnaval. Tambe pa nos tene kuenta ku nos muchanan. Awe t'e parada di nos muchanan akinan na playa. Ayera tabata un bunita parada di nos muchanan na Nort. Siman pasá tabata e parada di fantasia di nos muchanan i otro siman tin parada di nos muchanan na San Nicolas. Ban laga e muchanan ta sentral. Pone atenshon na nan, laga nan selebrá i adultonan no stroba e fiesta di nos muchanan. I kuida nos muchanan. Kuida nan di e solo, Sòru pa nan bebe sufisiente, kuida nan oido manera nos a kaba di skucha, pasobra nos muchanan mester ta sentrá. Despues ta sigui e selebrashonnan di adultonan, i kinan un biaha mas mi kier hasi apelashon riba henter komunidat, ban selebrá Karnaval 70 manera Aruba so sa selebrá Karnaval. Mundu henter na wowo ta riba nos awor pa mira kon nos ta selebrá Karnaval 70. Ban mustra mundu henter. ku nan por ta orguyoso di Aruba i ku nos ta orguyoso di Aruba kon nos ta selebrá Karnaval. Mi kier gradisí, pues esei tambe nos prens ku panchonan infantil a pidi nos, pa nos papia di danki i nos bisa danki. Mi ta gradisí smak pa a tuma enkargo pa organisá e karnaval aki un biaha mas. I definitivamente no ta fásil, pero nan meresé un fuerte aplauso. Mi ke gradisí tur nos monarkanan pará akinanan riba e senario i esnan ku a partisipá, pasobra ta boso ta engrandesé e karnaval. Pasobra si smak organisá pero boso niun partisipá, nos no tin karnaval tampoko. Masha masha danki di kurason pa tur lokual ku bosonan ta hasi pa karnaval. I mi ke gradisí tambe tur e lidernan di grupo, e músikonan i espesialmente mayornan ku ta sostené nan yunan i tur esnan ku ta prepará nos hóbennan pa nan por hasi esaki, pero prinsipalmente esnan ku emoshonalmente ta sostené nan. Paso sin e sosten ei, nan lo no logra i nos no tin karnaval. Aruba, ban selebrá Karnaval 70, manera mi a bisa, manera Aruba so sa selebrá i k'esaki mi ta dekretá e Karnaval 70 komo habrí, traspasá e mando na e monarkanan, e prens ku panchonan di Karnaval 70 i baha ku vakansi. Masha masha danki pa e palabranan, Prome Minister. Vakansi a kuminsá awe pa Gobièrnu di Aruba. Nos ta invitá tur e reinanan pa para un poko serka pa nos por saka un potrèt den grupo pa nos miembronan di prensa presente awe. Mester coronanan, cheka sherpnan, no wori ke solo pasobra akurado solo ta bai ta keda kayente. Pió e ta bira akurado ke men. Aruba ta un isla di karnaval i un isla di solo. Despues di e parti aki nos ta bai saka e potret simboliko den bestuurskantoor ariba e trapi di kual e monarkonan ta keda invitá hunto ku miembronan di sma Kouta Club. Mayornan ta warda un rato asina pafó mirando ku e lugar ta chikito paden. Pa saka un potret na e trapi di entrada di bestuurskantoor. Esei sigur tabata e entrega di e mando pa Carnaval 70. Sigur hopi colorido, pero mi kier a bisa si, danki na Smart System, danki na Seitar, danki na Ecotech, danki na Chill, Ban Serio, Motor World y tambe New India, Taco Bell, Autocar, Dufry, Compra, Aztec. Tur esakinan, masha masha danki pasobra sin bosonan e transmision aki sigur no tabata posibel. Mas ku klaro, bosonan komo usuario ku a sigui nos ta bisa tur lokual ku ta trata e deseonan di e Prens ku Pancho, mas ku klaro kritikanan nos ta bisa konstruktivo, chaskonan, deseonan ku nan kier wak den kada bario, iluminashon den otro bario, pero mas ku klaro na final pa pone mas atenshon na e hóbennan. Dus pa nos di 24 ora ta mas ku un plaser tabata ta akinan presente pa transmití nos ta bisa e mando e yabi pa hasi entrega na e Prens ku Panchonan pa asina dirigí Karnaval 70. Mi nòmber ta Leo Geerman. Tras di kámara ta Theodor de Jong i nos ta promé den notisia.